Чӑваш Ен Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен килекенсене пулӑшма хатӗр. Чи пӗлтерӗшли – халӗ инкеке лекнисене пулӑшупа тивӗҫтересси. Волонтер центрӗсенче ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсенчен япала, апат-ҫимӗҫ тата ытти хатӗр йышӑнаҫҫӗ. Аякран килнӗ ҫынсене «Лесная сказка» канмалли лагерьте уҫнӑ социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра вырнаҫтарчӗҫ. Хальлӗхе унта икӗ ҫемье вӑхӑтлӑх лӑпкӑлӑх тупрӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнче Донецкпа Луганскран килнӗ икӗ ҫемье ачасемпе реабилитаци курсне ирттерчӗ. Реабилитаци курсӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсен тӑван ҫӗршывне каялла таврӑнма пулнӑ. Анчах та ҫак паллӑ событисене пула реабилитаци курсне эпир малалла тӑсрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вара 23 февралӗнче пуйӑспа хӑй тӗллӗн ҫак ҫемьесен тӑванӗсем пирӗн пата Чӑваш Ене пырса ҫитрӗҫ. Ҫемье пуҫлӑхӗ Роман Бургела Любомила хӗрӗпе Чӑваш Ене ятарлӑ программӑпа усӑ курса реабилитаци тухма килнӗ. Ывӑлпа мӑшӑр вара тӑван тӑрӑхра юлнӑ. Пӑлхануллӑ лару-тӑру хуҫаланма пуҫлансан ашшӗ чӗри паллах пӗр самантлӑха та лӑпланайман. Пӗр шухӑшлӑ пулса ҫемье Чӑваш Ене килме шутланӑ. Халӗ тинех ҫемье пӗрле. Мы утром уехали, еще не доехали до границы. Эпир ир-ирех ҫула тухрӑмӑр. Чикӗ патне ҫитичченех ман пата анне шӑнкӑравларӗ. Эсир вӑхӑтра ҫула тухрӑр, кунта пеме пуҫларӗҫ. Эпир кунта килнӗренпе тӑван тӑрӑхра пӗр кун та лӑпкӑ иртменнине пӗлетӗп. Икӗ ҫемье халӗ вӑхӑтлӑха «Лесная сказка» канмалли лагерьте вырнаҫрӗҫ. Кунта пурӑнма хӑтлӑ та меллӗ майсем туса пама тӑрӑшнӑ. Волонтерсем те яланах пулӑшма хатӗр. Ку ҫынсене йывӑр ситуаци лекнисене эп чун-чӗререн пулӑшасшӑн та ҫавӑнпа кунта волонтер пек килтӗм. Ҫынсен пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Гелых ҫемйи те реабилитацире пирӗн тӑрӑхра пулнӑ. Елена хӑйӗн ывӑлӗпе вӑхӑтлӑх пулӑшу центрӗнче вырнаҫрӗҫ. Апла пулин те чунра лӑпкӑ мар. Тӑван кил пирки шутлатӑп, тет Елена. Паян ҫемьесем шкула каймалли документсене хатӗрлеҫҫӗ. Кӗҫех ачасем ытти шӑпӑрлансем пекех лӑпкӑ та хӑтлӑ шкулта ӑс пухма пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Павел Иритков.